Чӗрӗ чечек вӑтӑр тусассӑн вӑл шанса каять пуль терӗмӗр. Ҫавӑнпа шутларӑмӑр-шутларӑмӑр та ак ҫакӑн пек хитре композици тӑвас терӗмӗр. Анчах та чечекӗсем ӑшӗнче тата пылак канфечӗсем пур. Раиса Васильевна, ҫакӑн пек ҫак чечек пек хитре пулӑр ялан. Ялан йӑл кулса тӑрӑр. Ырлӑх сире, нумай ҫул лайӑх саланса пурӑнмалла пултӑр. Ҫакӑнта открытки те, тата аншарли те ҫакӑнта юнашарах веҫех. Тата ан васкӑр. Кунта нумайӑшӗ чиксе килнӗ. Спасибо сире ҫакӑн пек хитре юрӑсем. Питӗ пысӑк тав. Ӑнлантӑр пулӗ, ку Ҫӗнӗ Шупашкарти химиксен ячӗпе хисепленсе тӑракан Керменти Сӑрнай ансамбль пикисем, ертӳҫи манӑн тӑванӑм, Вӑрманхӗрри каччи Николай Лазаревич Эриванов, унӑн ывӑлӗ те композитор, пӗтӗм Америкӑна тӗлӗнтерсе тӑрать. Оклахама хулинче оперӑпа балет театрӗнче пӗрремӗш пианист. Манӑн ачасем валли ҫырнӑ сӑвӑсемпе оперетта ҫырчӗ вӗт вӑл, мюзикл ҫырчӗ, диплом хӳтӗлерӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче искусство факультетӗнче. Пӗтӗмпе хамӑр ялсем. 49-ра чиркӗве кайса унӑн ывӑлне шыва кӗртрӗм, манӑн хресна ывӑл пулса тӑчӗ. Конча хӑйне евӗрлӗ феномен. Тепӗр юрӑ юрлӑр. Пурнӑр только. Хам ятпа пына пӗр ҫирӗм пус парам. Юратав та пуҫ. Вот вара ҫам пек, ну, юрлама хӑрап тӗрӗслӗх юрлама ҫакна. Ене хитре юрлар. Юратав та пуҫ кӗрсе. Купӑс калама. Сахал. Голосов не хватает. 22 ҫул каялла эпир вӗсене пысӑк ушкӑна, анчах кунта асӑнчӗҫ Светлана Саматта, Альбина Юрату, Олег Кӑйкӑр пухӑнса автобуспа Кармар вӑрман уҫланкинче вырнаҫнӑ Тури Кӑмаша ялне ялӗнче пусарӑнса пӗтме те пуҫланӑччӗ те. Вара вӗсем пире пырса ҫав ялта вӑратрӗҫ халӑха. Халӑх тӗлӗнсе кайрӗ. Мӗнле пирӗн яла килме пултарнӑ ҫак пек ҫынсем, Раиса Сарпи, Светлана Азамат, ыттисем и так далее. Аппаратурӑсене машинпа илсе килсе турӑ хыҫҫӑн ҫавшӑн сире питӗ пысӑк тав. Питӗ пысӑк тав. Ҫав хыҫҫӑн эпир пурӑнатпӑр-ха, кам калашле. Воробьев калашле ӗнтӗ тейӗпӗр та. Вара кунта та пӑхса илтӗм сӑн ӳкерсем ҫине ӗнтӗ. Тата каланче те илсе юлтӑм. Вӑл ҫамрӑклах сӑвӑсем ҫырма юратнӑ, ҫапла ведь? Наверное, пӗр вунӑ ҫултах пуҫланӑ пуль. Ну, вунпиллӗкмӗшсенче ҫырнӑ пуль. Ултӑрах ҫырнӑ. Ултӑрах ҫырнӑ. Да, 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 да. Сыхланса та юлнӑ. Вара вӑл пионер, хӑй пионерка пулнӑ вӑхӑтра та ҫырнӑ ӗнтӗ. Паллах, уже пӗртте иккӗленместӗп. Ҫав тапхӑрта эпир пурте нумай сӑвӑсем ҫыраттӑмӑрччӗ, каласем ӗнтӗ. Эпӗ хам Шупашкарта пӗр-икӗ ҫул каялла уҫӑлнӑ Совет тапхӑрӗ музейӗн руководителӗ пулнӑ май сире тепӗр хут ҫак ҫамрӑклӑха таврасшӑн. Вара тепӗр хут сире пионера кӗртесси йыш пачӗ. Хамӑр шкулти Саша Чеканин ячӗпе хисепленсе тӑракан пионер организацийӗн дружинӑн председателӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа питӗ мӑнаҫланатӑп. Тамаша ялне кайнине питӗ лайӑх астӑватӑп. Тӗрлӗ тӗслӗ ӳкернӗ сӑн ӳкерчӗксене пӑхса ялан савӑнса ларап. Манӑн ҫавна выставкӑра тӑракан «Сире савса юратса» ятлӑ кӗнекере сана мухтаса хисеплесе ҫырнӑ сӑвӑ пур. Спасибо. Кӗнекине парнелем ҫитес кунсенче. Пурне те ҫак хамӑр патри музее чӗнетӗп. Тавтапуҫ. Чӑваш наци конгресӗн сӑмах илет культура пайне ертсе пыраканӗ Вера Севастьяновна Архипова. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешӗмӗрсем. Салам, пурне салам, юратнӑ ҫыннӑмӑр, хисеплӗ ҫыннӑмӑр Раиса Васильевна. Чӑнах та, вӑл пирӗн Чӑваш наци конгресӗн хастарӗ, Чӑваш хӗрарӑм комитетӗнчен пайташӗ. Ҫавӑн пекех ӗнтӗ унта ытлашши нумай калаҫмастӑп. Уна эпир пурте юрататпӑр, пурте пӗлетпӗр. Эп мӗн каласшӑн тата Чӑваш наци вулавӑшӗнче ӗҫленӗ май пирӗн сенресем ҫинче, библиотекӑсем ҫинче унӑн вун-вун хайлавӗ ахальтен тусанланса выртмасть. Вулавӑшсенче, Чӑваш Енре тата Чӑваш тулашӗнче, таҫта та вулавӑшсенче те, архивсенче те тата кӗнеке палатинче ун питӗ-питӗ нумай вун-вун хайлав. Вӗсем вулакансене питӗ ҫывӑх. Унӑн хайлавӗсем ҫавӑн пекех кашни хайлав тенӗ пек ырӑ туйӑм ҫуратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире чун-чӗререн ҫак паянхи курав уҫӑлнӑ ятпа тата юбилей ячӗпе саламласа чун-чӗререн саламлатпӑр. Эсир пирӗн савӑнӑҫ, эсир пурнӑҫ илемӗ, эсир пурри пирӗншӗн телей. Малалла та ҫакӑн пекех хастар утмалла пултӑр, ҫӑлтӑрлӑ, такӑрлӑ ҫул пултӑр сире. Ку, аха, анне, кунта сирӗн сӑвӑсем те пур, анне, анне сӑввисемпе. Эп кунта икӗ-виҫӗ сӑвӑ та ҫыртӑм. Унӑн амӑшӗн тӗлӗнсе каймалла лайӑх сӑввисене, юррисене пичетленичченех эпӗ курнӑ, вуланӑ, хавхалантарнӑ. Анчах та киле хам тӑван чӗлхене юрататтӑмччӗ эпӗ. Ҫавӑнпа Раиса Сарпи унӑн сӑввисем мана чи пӗрремӗш эп вулама пуҫланӑ сӑввисем. Ҫавӑнпа та сирӗнпе паллашнӑшӑн, сирӗнпе эпӗ туслӑ пулнӑшӑн эпӗ питӗ халь савӑнатӑп, мухтанатӑп. Эсир манпа ҫак пек уявсенче пӗрле пулнӑ чухне. Халӗ Николашӑн эп авалхи чӑвашсен юррине юрласшӑн. Халӗ ку юра манӑн анне питӗ юрлатчӗ. Халӗ ку юра эп юрласа парасшӑн. Парнелетӗп сирӗн ятпа. Анчах та вӗсем сӑвӑсем ку сӑвӑн ну, халӗ веҫех ӑна астумастӑп. Валерий Туркай каланӑ тӑрӑх, вӑл каларӗ чӑвашларах ҫырмалла тесе. Вот тӑрӑшатпӑр ҫырма чӑвашла. Чӑтӑмлӑ чӑваш хӗрарӑм. Ӑҫтан тупан-ши чӑтӑмне? Тем пулсан та пуҫ усмастӑн, малал яланах утатӑн ҫулӗпе. Халӗ каярахпа февраль уйӑхӗнче тепӗр юбилей пулать наци библиотекинче чӑвашсен йӑли. Лидия Ивановна. Утса сана та, чупса сана та, вунӑ ҫич ҫуллахи Раиса Сарпи эх, чӑваш литературинче, чӑваш поэзийӗнче Куляна хӑйне сана евӗрлӗ та, феномен. Сарпи феноменӗ те макӑра патне сана Мӗншӗн та, мӗншӗн чӑннипех те вунӑ Сарпи вӑл ҫич ҫуллахи хӑҫан ӗҫлеме пуҫланӑ, эх, вӑл пирӗн чӑваш поэзине, уйрӑмах ача-пӑча поэзине Раҫҫей, Совет Союзӗ шайне кӑларнӑ пӗрремӗш ҫыравҫӑ пулнӑ. Атте ячӗ, ырӑ ячӗ, кӗветес мар, ай ҫӗнетес. Манӑн анне юратнӑ юрӑ. Ку юрра та питӗ манӑн анне юрлатчӗ. Унӑн ячӗпе пирӗн чӑвашсен хӗрарӑмсене питӗ кӑмӑллатӑп, вӗсем питӗ пултаруллӑ. Палан, палан, шура, шуралан, шура, шуралан, хӗресе пиҫет. Пурте Шура, шуралан, хӗресе пиҫет. Эй, тӑван, тӑван, ыр сунса чӗнен, ыр сунса чӗнен, Хурланса юлан, ир сунса чӗнен, хурланса юлан. Сасси, сасси, телей сасси. Юрий Петров, Сандуска. Эп хам ҫамрӑк мар пулсан та, син хушӑра ҫамрӑк. Ман ҫавӑнпа нумай калма юрамасть пулин те, ҫак выставка ятне пулсан эп шухӑшларӑм, тӗрӗсех шырап кӗтесе. Чун хӗлхемӗ халӑха ятлӑ Ман кунта пур. Сирӗн ӗҫре халӑх валли тесе. Тата ҫавӑнпа ҫавӑнтӑм те. Сирӗнше пӑхап та, сирӗн сӑвӑса пӑхап та, Микашсемпе сирӗнре чӑваш тӗррине курап. Ҫавӑнпа та ҫапларах ҫырас терӗм. Ячӗ Сарпи тӗрри. Сире курмасан та, лаҫӑнсе ылтӑн чӑмакки те-ҫке-ха. Сарпине курсан тӗрӗ чӑмакки темелле тӗрӗсех пулин те. Сарпи тӗрри. Халӑхра 100 000 пур юрӑ, теҫҫӗ-ха ҫынсем. Алра 100 000 те тӗрӗ, теҫҫӗ юррисем. Чӑвашра ҫапла юрлаҫҫӗ пирӗн сархӑсем, юррисем тӗрре куҫаҫҫӗ тин хӑвӗсен. Ҫӗр те пин вӗсем пулсан та кирлӗ пуль тата, тет унпа паян пӑхап та пур-ха вӑл санра. Тӗрӗ пек пулса пыраҫҫӗ эсӗ ҫыннисем, чӑнахах тӗрре куҫаҫҫӗ пулӗ-ха вӗсем. Сан ҫыру вӑл сӑвӑ юрӑ ҫепӗҫ сӑмахпа, Сан ҫыру вӑл юрӑ тӗрӗс сӑмахпа, пурнӑҫ тӑстӑр, савӑнтартӑр ырӑ сӑмахпа, тӗрӗ евӗр, юрӑ евӗр пултӑр халӑхра. Вот кунта кӗнекене кӗртме ӗлкӗрнӗ кӗнеке кӑлараканни. Туслӑсем ахальтен мар эс ман тус та, ун тусӗ те, сан тусу та. Таҫта та ӗлкӗрен маттур. Кӗнекере наборланӑ Кунта пур кӗнеке. Кӑтартас хывна, эс пытка курман-ха кӑна. Хам та тин кӑна пӑхрӑм. Эпӗ не пулнӑччӗ та. А, курни, а, вот, а, кунта, вот. Тавтапуҫ. Куда музейре юлать, пӗр-пӗр музейре ӑҫта та пулсан. Сейчас слово предоставим Валентине Масловой, а потом выступит Филиппова Ольга Витальевна, Козловский район, из Аманик. И восхищалась творчеством ну, чувашского народа. А особенно люблю Раису Васильевну. И смотрю вот сейчас я на всех и думаю, надо же, все принесли свое, свою культуру, свое творчество. И все оно прям на виду. Это вся культура, все, твор, все творчество. Вот, какая красивая одежда. Очень любуюсь всегда вот этой одеждой. Голосистостью людей. Такие голоса красивые. Книги, смотрю, дарит. И я решила, Раиса Васильевна, тоже присоединиться прям так к вашей культуре. И вот хочу вам сделать, ну, вы знаете, что я психолог и психологической направленности пишу картины. Вот хочу маленький вернисаж вот туда вот поставить, и пускай она из всех моих картин, которые я вот здесь вот принесла, выберет одну картину. А так как я психолог, и мои картины не просто картины, они у меня тестовые. И какую она выберет, я тогда расскажу немножко про нее. Угу. Хорошо. Вот свои картины, значит, выставляю, а вы тут выбираете, какая картина вам будет по душе. Это? Да. Так, ну что, выхожу, расшифровываю. Питание есть. А Раиса Васильевна выбрала, значит, вот эту вот картину, где зима. И вот видите, она родилась зимой. Выбирает что? Родилась зимой. Да, ей нравится, видать, зима. И вообще ей нравятся все, конечно, времена года. Я посмотрела, как ей море нравится, как она в море ныряла, как она с морем, с этим боролась, штиль был. Ну и вот, а сейчас вот, значит, она выбрала такое. В общем-то, она такой человек, который любит все. Все красивое, все такое бурное, и сама она такая чудная. Это прекрасная картина, природа. Видите, здесь целый лес и два дерева на первом плане, но они не рядом, но они хотят быть рядом, стремятся. Я прекрасно понимаю и твою, как говорится, душевную энергию. Мы много путешествовали. Я очень рада, что жизнь мне подарила такого прекрасного человека, подругу, с которой можно в любое время поговорить, поддерживать друг друга. Она и поэт, и композитор, и поет прекрасно, и рисует. Вокруг меня все талантливые люди. Пӗтӗм ҫӗрте камера, пӗтӗм ҫӗрте тӗрӗслесе ҫӳреҫҫӗ хамӑр хуҫасем, начальниксем. Ҫавӑнпа та эпӗ ҫапах та хӑйса кӑларса ярсан кӑларса яраҫҫӗ терӗм Раиса Васильевна хисеплесе вӑрттӑн ҫакӑн пек сӑвӑ йӗркисем йӗркелерӗм. Саламлӑ ҫыру ӗнтӗ ку, сӑвах мар. Ҫавна халь вуласа парасшӑн. Каҫар, Павел ӗҫрен тухса килнӗ, питӗ васкаса ӗлкӗрес тесе. Парнесӗр килтӗм. Эс парне! Ҫавӑнпа та Раиса Васильевна хӑй чӗнчӗ мана, чӗннӗшӗн питӗ пысӑк тав, манмасть, астӑвать. Вӑт ҫавӑнпа та чӗннӗ хыпарпа пушӑ вӑхӑт тупса ӑшӑ туйӑмпа эп ҫитрӗм сан пата. Пуҫри шухӑш ҫӑмхи шӑппӑн-шӑппӑн пусса салам сӑмахӗ шӑрҫаларӗ сан ятпа. Чӗннӗ эсӗ паян хаклӑ ҫынсене, ҫак сумлӑ уява пит кӗтнӗ вӗсене. Килчӗҫ, саламларӗҫ чӗннӗ хӑнасем, ӑш сӑмах каларӗҫ чунтанах вӗсем. Эп те хутшӑнам-ха ҫак йыша, юлас килмест-ҫке ман та пит хыҫа. Ма тесессӗн халӑхра эс вӗт хисеплӗ, пур ҫынпа та ялан ӑш сипетлӗ. Раиса, сана чунтан, ыр кӑмӑлтан хисеплесе, ӑш кӑмӑлпа, чун ӑшшипе килӗштерсе калас килет паян нумай-нумай сӑмах. Чи лайӑххине ӗнтӗ, паллах. 70 ҫул ячӗпе чӗререн ыр сунса саламлатӑп сана эпӗ пуҫ тайса. Тӳпери сар хӗвел пек ялан йӑл кулса, ҫемйӳпе ырӑ кур эс куллен савӑнса. Ҫак ҫула ҫитессе эс пачах шутламан. Ӗмӗр хӑвӑрт иртет, пурнӑҫу лайӑхран. Юлташӑм, паян сан сумлӑ юбилей, кӑмӑлтан эп сунатӑп сывлӑх та телей. Пурӑн вӑрӑм ӗмӗр, аҫу пек 100 ҫултан иртиччен. Пурпӗр иртейместӗн Турӑ ҫырнинчен. 70 ҫул вӑл шел те 35 мар, ҫавӑнпа та ӑна чаплӑ уявлар. Мӗн калас сана юлашкинчен? Ҫулсем пуҫларӗҫ вӑрттӑн катӑлма. Ҫамрӑк та чипер пул эс яланхилле, ан васка нихҫан та ватӑлма. Яту сан ӗмӗре ҫуталтӑр, нихҫан ан ӳкес вӑй-халран, йывӑррине Турӑ ҫӗклетӗр, телейлӗ пул, сунатӑп пӗтӗм кӑмӑлтан. Тавтапуҫ, тӗлӗнсе каймалла. Ҫук, кӗнекене кӗртетӗп, кӑна мана парса хӑвар. Эпӗ хам салам каларӑм, шӑнкӑравларӗ те каларӑм, пӗрле юрӑ ҫырӑр терӗм. Иксӗр унпа тата юрӑсем ҫырӑр. Марина, Марина сейчас, хорошо. И потом выступит Чудай, Юрий Чудай. Да. Спела песню «Веселый у нас рай». Веселый Никто тебя не гонит, спокойно говори, что хочешь. До 6 часов мы здесь. Мы с Александром. Хозяева. Просто как мы с ней познакомились. Все. Я показала, наверное. В книжном магазине книжку увидала и ее название быстро прочитала. Выхожу на улицу, книжка называлась, прямо у прилавка до корки дочиталась. Выхожу на улицу и в руках держу 30 детских книжек в школу я несу. Автор этой книги красавица с орбит, красивые, веселые, мудрые стихи. Рая, рая, раечка, поэтесса и звезда. Рая, рая, раечка, я люблю тебя. Рая, рая, раечка, поэтесса и звезда. Рая, рая, раечка, с юбилеем вас! На внеклассном чтении книги мы читали, про подсолнух и любви много мы узнали, а на рисовании с восторгом рисовали, а потом и сами стихи ей написали. Мы мечтали с детками увидать ее, пригласить их в гости, показать ее. Как учили с радостью все ее стихи и рисунки в книге ей преподнести. Рая, Раечка, Раечка, я люблю тебя. Рая, Рая, Раечка, ты наша звезда. Рая, Рая, Раечка, чего же хороша? Рая, Рая, Раечка, поэтесса и звезда. А мечты сбываются, если очень ждать. С Раей познакомились, стали приглашать. К нам, на удивление, в класс она вошла. Много прочитала, плен на всех взяла. Дружба длится годы, знаю всю семью. И теперь поэтому очень их люблю. Заразилась творчеством, стала вдруг писать. Крестной мамой в творчестве стала называть. Рая, рая, Раечка, Раечка моя, крестной дочкой стала, я опять твоя. Рая, рая, Раечка, Раечка моя, крестной дочкой снова называй меня. Спасибо. Ӑнлантӑра мӗн тери талантлӑ пирӗн халӑх. Унтан та кунтан та ҫумӑр хыҫҫӑн шӑтса тухакан кӑмпасем пек талантсем сике-сике тухаҫҫӗ. Вӑл сӑвӑҫ та вӑл, прозаик та, композитор та, юрӑҫ та, художник та. Семь в одном, три в одном кӑна морковка пек. Вы меня извините, мы потому что с Александром, Александр Рай, познакомьтесь. По телефону я ему стихи прочитала, и он мне по телефону музыку. Сегодня первый раз встретились, и поэтому... Дистанционно? На дистанционке, онлайн. И позвонили. познакомила его с Александром, и он написал песни на ее стихи. Александр Рай. Сейчас можно, да? Да, конечно. Хочу поздравить вас с юбилеем. Спасибо, спасибо. Очень нравится ваше творчество, пропитано все о любви, там, о мире, к людям, к родине, к землякам. Вот. Я спою на русском языке про маму, потому что про маму и про белый пароход. Первый раз слушаю. Ты красива, мать, ты желанна, мать, Держишь жизнь мою, стойко я стою, Подарила жизнь, счастьем окружил. Я душой пою, праздник подарю. Мама дорогая, я тебя люблю. Через песню эту свет привет я шлю. Платье бахрома выжила сама. Солнечный узор, пусть блестит твой взор. Дорогая мать, к дочери присядь. Вот подарок мой, твой портрет святой. Мама дорогая, я тебя люблю. Через песню эту свет привет я шлю. Мама дорогая, я тебя люблю. Через песню эту свет привет я шлю. Через песню эту свет привет я шлю. Белый пароход будет повеселее. Белый белый пароход к нам плывет вдаль. Я встречаю каждый год этот белый пароход. Он прилетит на ходу, лет листвой я иду, все печали отведу, счастье я к тебе веду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Я тебе иду. Счастье иду. Счастье это ты, а теперь навечно зацветут уже цветы, когда видишь ты белый, белый пароход к нам плывет далеко. Я встречаю каждый год этот белый пароход. Ду-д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 у. Я ҫӗршывра ҫавӑн пек пултаруллӑ, сӑпайлӑ, мухтавлӑ ҫын ҫуралнӑшӑн пирӗн чӑваш культурӑна, чӑваш халӑха, чӑваш ҫӗршывне ҫӳлелле ҫӗклеттерсе пӗтӗм тӗнчепе пирӗн ҫавӑн пек сӑмах сарса ӗнтӗ ҫавӑншӑн сире чӑнах Ырӑ сӑмахшӑн. Вот, малалла та пурӑнӑр нумай, ӑнӑҫу. Тем те вот самый лайӑххи пӗтӗмпех пурнӑҫра пултӑр. Малалла та пире ҫавӑн пек хӑвӑр юратупа, чӗрери юрату сире вӑл кашни сӑвӑра, кашни произведенинче сире пит ҫинче те юрату. Ҫавӑн пек вӑл нихҫантан сӳнтӗр, пире малалла та савӑнтар, чунтан сире саламлатӑп. Поэтсенчен те хитререх калаҫан. Ҫынсем кӗнеке параҫҫӗ района. Ну, мана те памалла, те параҫҫӗ, ӑна пӗрте ҫырнӑччӗ Там же лучше чаваллантӑмӑр. Ну, литература музейне пултӑм. Юрать, юрать. Музея куралма килес ҫук. Ҫак кӗнеке пурте илсе пулнӑ. Района та пур, манда та пур. Питӗ вӑтӑр ҫулхи пысӑк отчет тунӑ эпӗ унта. Районта икӗ хут переделствӑса ҫӗнӗ япаласем та кӗртнӗ. Кунта Раева Алтайра та пулнӑ, Дагестанда та пулнӑ, Севастопольте те пулнӑ, Фанагорде те пулнӑ, Башкирте те пулнӑ, Тобольскинче те пулнӑ. Ертсе ҫӳрекенни Килемерӗ Олег Цыпленков. Олег Цыпленков Ульдияр чӑвашла ячӗ. Ҫавна посвятили и район ҫитмӗл ҫулне те чӑваш чӑваш халӑх ҫӗр ҫулхине те ҫакна асӑнса хӑварнӑ. Так ку музейӗн архивӗнче пулнӑ. Калама ҫук лайӑх хӑйне евӗрлӗ кӗнеке. Кам ҫул ҫӳреве ҫӳренӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен ушкӑнӗсем халь иртнӗ ҫул кӑна каяймарӑмӑр. Каймаллаччӗ пирки ҫине кунта кӗскен каларӗҫ, ӑҫта ҫӳренисем пирки ҫырса кӑтартнӑ. Ҫул ҫинче хавхаланса ҫырнӑ сӑвӑсем кунта Роза Кольцова, Осипова ларать, вӑл пирӗнпе темиҫе хутчен пынӑ, вӑл нумай сӑвӑ юрӑ ҫырчӗ, юрӑсем, нотӑсемпе пичетленӗ, Чутай Юркки сӑвӑсем, калавсем ҫырчӗ. Тата иккӗмӗш кӗнекине халь хатӗрлетпӗр. Кунта кӗрейменнисем калӑр, кам ҫул ҫӳревре пулнӑ, кам тата ҫул ҫӳреве кайма ӗмӗтленет, чӑваш историйӗпе ҫыхӑннӑ хайлавсем тархасшӑн. Парӑр пире тепӗр кӗнеке кӑларатпӑр. Кӗнеке кӑлараканни вот пире юратакан ҫын, но вӑл килсе хисеп турӗ, кӑларса парать. Ҫав кӗнеке кӑларакан патӗнчех ҫавӑн пек сехете заказ тума пулать. Ну, хаклӑ мар, пӗр симӗс укҫанчах. Виҫ час пулсан тата илнӗ, пилӗк пулсан тата илнӗ. И Саминкин Владимир Михайлович патӗнче хӑй вӑл васкарӗ, каймарӗ. Кунта паян питӗ нумай сӑвӑсем вуларӗҫ, но я тоже ӗлӗк пулсан пӗлеп те. Икӗ йӗрке кӗнекене пӑхать. Кӗнекене Кунта пӗрле ҫырнӑ. Ҫак сехет лавай, пӑхӑр кунта. Сехет. Э, пӑхӑр. Кунта ахаль сехет мар вӑл, вӑл пӑлхав чӑваш пики сехечӗ. Унӑн медаль пур княжная. Пӑлхав чӑваш совеҫне Раиса Армени юбилейпа. Лайӑх, веҫех лайӑх. Кунта чӑваш чубуксар сӑнӗ, но Он, я специально Галина Рая, ҫак часы вӑл, эп шутлатӑп, сирӗн хваттерте вӑл питӗ лайӑх илемлӗ пулать. Ахаль часы пулсассӑн, ну япӑхчӗ, но хыҫалта ҫырсассӑн, ну хакӗ купарать тенӗ. Вот Раиса Сарпине сехечӗ ҫӗр ҫул ӗҫлетӗр, Хуҫи 110 ҫулсем пурӑнтӑм. Унтан ытлан ҫырас темерӗм. Эпӗ хисеплесе Юрий Чутай, вӑл Савин Чутай, вӑл тӑрӑшнипе пулчӗ. Ку ак ҫак, ҫак мӗн вӑл астӑватӑн пуль, пахӑсӑрларӑн чух асмалӑх пултӑр. Эп кӑна астумаста. Эпир ӗҫленӗ вӑхӑтра Ҫав, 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 ҫав. Так, давай, ку япала япалисем ҫырсем киле, ну, ҫӗре ҫӗксе параттӑр. Мӗн вӑл, укҫа вӑл? Кӗнеке вӑл япала, часу тоже вӑл. Питӗ нумай вӑхӑта вырӑнлӑ батыр пӗтернӗ. Тавтапуҫ. Имен, имен. Савинский патӗнче ҫав пек сехете эрне хушшинче туса параҫҫӗ Владимир Михайлович патӗнче. Питӗ хаклӑ мар вӑл. Чутай юркки Раиса Васильевна саламласа юбилейпа сӑвӑ ҫырнӑ. Халь мана тивӗҫ пачӗ вуламан те. Пӗрремӗш вулап. Тӗрӗс мар пулсан, каҫар. Эс килнӗ ҫӗр ҫине ҫирӗммӗш ӗмӗр варринче. Пӑлхар чӑвашсен мухтавлӑ ретӗнче. Эс килнӗ тӗнчене аслӑ хӑват ҫинчен пӗлтерме, чунтан юратнӑ халӑха пуласлӑха пиллеме. Эс килнӗ ҫӗр ҫине тӑван халӑха пулӑшма. Синкер шӑписенче шӑпаллисене телей ӑраскаллӑх пама. Ҫавӑнпа эс чӑваш пики пысӑк хисепре. Тӗрӗк тӗнчине чи чаплӑ сӑвӑҫсенчен сӑвӑҫсенчен пӗр пӗр сӑвӑҫсемпе пӗрле тӗрӗ. Пӗр тӗнчинчи чаплӑ сӑвӑҫсемпе пӗрле тӗрӗ. И тата тепӗрсемпе иртнӗ вот кунта поэта, кунта не было, Антоска. Тавтапуҫ ҫак кӗнекене мана сӑвӑсене кӗртнӗшӗн. Тата ҫул ҫӳресе ҫӳреҫҫӗ мана, тата кӑлараҫҫӗ, тата чӑваш халӑхшӑн лайӑх ҫын кӑлараҫҫӗ. Тавтапуҫ ӗҫлетпӗр-ха. Ҫав кӗнеке презентаци кунӗ ҫинчен статьине чи малтанах парасшӑн. Тата ҫавӑнпах пай каларӗҫ. Раиса Васильевна тинӗсе юратать тесе эпӗ те тинӗсе юрататӑп. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек сӑвӑсем ҫуралчӗҫ. Пире аса илнӗ пек ӗнтӗ. Хура тинӗс хӗрринче ретӗн-ретӗн Кермен пек палатӑсем лараҫҫӗ. Унта пирӗн чунташсем кӗре-кӗре тухаҫҫӗ. Яшки тутлӑ хуранта, Раиса Сарпи пӗҫерни, чей сиплӗ курӑкпа пӗчӗк хуранта вӗретни. Чӑнах та пулсан. 70 ҫул хӑватлӑ ҫул Раиса Сарпин паян сунатпӑр ӑна ялан. Пултӑр сывлӑх, вӑй-хӑват, юратупа ҫӗклентӗр кӑмӑл. Хитре сӑвӑсем ҫырма, кӗнекесем кӑларма. Чун чӳречене аса илме пултӑр мана ҫак пӗчӗкҫӗ парне. Вот тинӗс куратӑр. Кунта тинӗс умӗнче пирӗн палатӑсем лараҫҫӗ. Ку манӑн черетлӗ хресна ывӑл поэзинчи хресна ывӑл. Эп ӑна каларӑм, айта туп укҫа, кӑлар кӗнекӳсене тӳрех эсӗ пулатӑн журналистсен тата писательсен союзӗсен членӗ, журналистсен членӗ пулчӗ, союза кӗчен илетпӗр сана, рекомендаци хам парам. Икӗ кӗнеке кӑларнӑ ӗнтӗ, виҫҫӗмӗш кӗнекине хатӗрленӗ ҫапла. Тавтапуҫ. Геннадий Иванович, ун хыҫҫӑн Тарават ансамбль. Юргаларӗҫ килтӗм снимать тума. Привет, привет. Салам. Чемодана сывлӑ добра. Икӗнче паян сӳстерӗшӗ Раиса Васильевна юбилей тесе. Подсказать ҫыртӑм, каҫар, если не так. Аса илсе, сана хирӗҫ путатӑп, шӑппӑн юрласа, ҫил пек ҫивӗч те ут чупатӑп, сӑнна ырласа. Сана ҫеҫ эп юрататӑп, эсӗ чӗрере ҫӳлти аттерен те ыйтатӑп, упраҫ ӗмӗре. Эсӗ маншӑн ҫутӑ ҫӑлтӑр, чи хитри пӗрре. Курӑнса тӑратӑн йӑлтӑр, манаймасть чӗре. Или вӑйлӑ. Кунада сердце пӗркенекене тавта пуҫ ӳкернӗ. Ак ҫапла тумалла нет, жот ҫапла. Вот сире юбилеем. 20 ҫул ятпа. Сывлуна мӗн кине ҫырса панӑ. А кухар черновик кӑна пуль-ха. А то куховында юлса. Ана ҫырса пани. Олег, пирӗн кӑҫал ҫыравҫӑсем хушшинче юбилейсем питӗ нумай пулчӗҫ. Сементер 80 тултарчӗ. Петӗр Агивер 78 тултарчӗ. Халь пирӗн Юрий Артемьевӑн 80 ҫул пулать. Ҫавӑнпа кӑҫал питӗ вӑйлӑ мероприятисем ирттерме палӑртатпӑр союзпа. Илемлӗ чӑваш юрри те юрлама пӗлсен кӑна. Илемлӗ, илемлӗ, илемлӗ чӑваш пики, илемлӗ чӑваш пики те юрлама. Илемлӗ чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлсен кӑна. Илемлӗ чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлсен кӑна. Тавси сире пурне те чӑваш халӑхӗ. Ҫакӑн пек чӑваш илемлӗ хӗр умӗнче тӑма пире паян ҫакӑн пек телей пулнӑшӑн эпир чун-чӗререн сирӗнпе пӗрле тӑван халӑхпа савӑнатпӑр. Хӗвел пек илемлӗ тӗнчене хӗвел пек сарӑ хӗр килнӗ вӗт. Ҫакӑн пек илемлӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чипер пике чӑн чӑваш ҫӗршывӗшӗн, чӑваш тӗнчишӗн Тӗлӗнсе каймалла илемлӗ хӗр, чечек пек Сарпи. Сарпине Тавтапуҫ. Сарпине пирӗн пакунлӑ юрӑҫ. Ун ҫинчен те почерк та ҫырнӑ, сӑвӑ та ҫырнӑ. Ун чухне Тата ҫакӑн пек манӑн хӗрсем питӗ илемлӗ ҫыхаҫҫӗ. Манӑн ансамбль тарават ятлӑ, эсир ӑна пӗлетӗр. Тарават ӗнтӗ вӑл. Мӗн каланӑ кунта? Пӗлпе каланӑ чӑваш тараватлӑ, пурте тараватлӑ. Эпир ӑна ҫакӑ галстук ҫине тивнӗ, мӗн тӑвас текен чӑваш галстукӗ пултӑр та. Акӑлтан чӑваш тутӑрӗпех пултӑр. Сакӑлта пуҫ. Чунтан вартан сӑвӑлла пушатпӑр ӗнтӗ. Ман вӗсем сӑвӑлама та пӗлеҫҫӗ хам пекех, питӗ талантлӑ. Сарпи, сана пула эпир ҫакӑнта паян кӗмӗлтен салам Мускавран. Пӗрле пулатпӑр, килет Атя, пуҫла сӑмах куна. Елена Барская. Ку та манӑн сӑвӑсен героини. Ах, герои тесе каласам. Раиса Васильевна эпир пӗр-пӗрне давно Тахҫанах ӗмӗр-ӗмӗре. Ентешсем пекех эпир. Ку Елчӗк тӑрӑхӗнче те, Патӑрьел тӑрӑхӗнче те пӗр вӑхӑтра пӗр район пулнӑ, Первомайский район. Астӑватӑп. Эсир ҫырӑнчӗ пӗрле шыва кӗнӗ тесе пуҫтарнипе шыва кӗнӗ пуль вӑхӑтӗнче кам пӗлсе пӗтерет. Это было давно. И правда. Но и правда. Халӗ вара Сарписана савса, чун-чӗререн хисеплесе хам ҫырнӑ сӑвва вуласа парас тетӗп. Тата унпа пӗрле ҫак хам тунӑ картинӑна илме илсе савӑнмалла пултӑр. Ку ӗнтӗ картина ман ҫурхи картина темелле ӗнтӗ. Тӗлӗнсе каймалла хитре вӗт-ха. Ылтӑн алӑсем. Сан яланах ҫав пек савӑнӑҫлӑ пулмалла пултӑр, халӑхсен савӑнтармалла пултӑр. Сӑввисем нумай ҫивӗччӗ тата та вӑйлӑ-вӑйлӑ. Мӗншӗн тесен ку ҫуркунне, ҫуркунне пӗтӗм тӗнче чӗрӗлет. Вот ҫапла сӑввинче каларӑм хаклӑ тӑвана. И паян чӑн И паян чунтан сӑйласшӑн хам хаклӑ тӑвана, Нихӑҫан шеллемӗп уншӑн вӑй-хала та ӑс-тӑна. Эп хама маттур теместӗп, хумӑп тӗслӗх вырӑнне. Пурпӗрех куран пулес те манра ырӑ пуррине. Тӑванпа тӑварлӑ теҫҫӗ, пирӗн сумлӑ ваттисем, Ырӑпа ҫемҫелеҫҫӗ хытса кайнӑ чӗресем. Тӑванпа тӑванлӑ пулӑр, эсир мӗн ватӑличчен пӗр-пӗрне пулӑшсах тӑрӑр, куҫсем хупӑниччен. Тӑванпа тӑван пулсассӑн, эсӗ чи-чи телейли, ҫиле хирӗҫ карӑлтӑрсассӑн тӑванран ҫук та вӑйли. Питӗ пысӑк тав, калама ҫук. Ну ӗнтӗ тарават пулсассӑн ансамбль, юрӑ ансамбль те вӑл. Юрласах паратпӑр ӗнтӗ эпир те. Сарпи яланах калать, юрласа параҫҫӗ. Эпир те юрласа паратпӑр. Юрать-и? Тавшанта кайса ларас пуль Сарпи Раиса Васильевна пире панӑ пӗр сӑвӑ, анчах та эпир ӑна юрлатпӑр, вӑл ӗнтӗ вӑл сӑвӑпа кӗввине юрлатпӑр. Халӗ пан Лидия Ивановна каларӗ ведь Филиппова, вунтӑххӑрмӗшӗнче тесе. Ҫавӑнпа халӗ эпир тӑсмастпӑр ҫакӑ илемлӗ каҫа. Юрлатпӑр и пурте эсир пӗлекене чӑваш юррине. Уттарса ятӑм лашине те, уттарса ятӑм, уттарса ятӑм лашине те, уттарса ятӑм лашине те, ҫулӗ такӑр майӗпе. Юр пуҫласа юрларӑм та, чун савӑннӑ майӗпе. Юри килтӗм юрлама та, юри килтӗм юрлама та, ӳлӗм килӗп калаҫма. Калаҫма. тӗнчене ҫӗклесе. Чӑнах лайӑх чӗнемен те, чӑнах лайӑх чӗнемен те, лайӑх лаша пуҫӗнче. Чӑнах лайӑх тен тӑванӗсем те, ҫынсен тӑвансем хушшинче. Чечек тени мӗн тени те, чечек тени мӗн тени те, Кантак умне лартмалли. Тӑван тени мӗн тени те, ӗмӗр пӗрле пурӑнмалли. Чечекленчи чечеклене, чечекленчи чечеклене, май ӗҫес мар чечекшӗн. Пин-тӑвансем пит кӑмӑллӑ, май ӗҫес мар кӑмӑлшӑн. Тӑван тути пыл тутине, тӑван тути пыл тутине, пыл шӑршине шыраса. Пыл шӑршине шыраса та эпир кунта килтӗмӗр. Пӗрре чӗнсен савӑнтӑм та, пӗрре чӗнсен савӑнтӑм та, тепре килсен савӑнтӑм. Айӑншӑн мар, куншӑн мар та, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Айӑншӑн мар, куншӑн мар та, ӗмӗр пӗрле пурӑнасшӑн. Шак тутараҫҫӗ! Ырлӑх-сывлӑх телей, Сарпи! Питӗ лайӑх репетици халь пулчӗ. Сӑмах илнӗ мана ҫырса пар вӗренем. Февраль вунтӑххӑрмӗшӗнче наци библиотекинче унта питӗ чаплӑ ҫынсем нумай пулаҫҫӗ, залӗ чылай пысӑк. Ҫавӑн чухне пӗрле юрлап. Вӗрентен мана. Роза Петровна Шупашкарти иккӗмӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулса ӗҫлетӗп. Чӑваш халӑх историйӗпе, культурипе, йӑли-йӗркипе эпир уроксенче кӑна мар паллаштаратпӑр ачасене. Урокра, урокра ҫеҫ мар, внеклассный мероприятисем тетпӗр ӗнтӗ. Урок тулашӗнче пулса иртекен мероприятисенче те чӑваш енӗн паллӑ ҫыннисемпе паллаштаратпӑр, чӑваш йӑли-йӗркисемпе паллаштаратпӑр. Пирӗн шкулта яланах Раиса Васильевна Сарпине яланах кӗтеҫҫӗ шкул ачисем. Унӑн кӗнекисене, унӑн сӑввисене питӗ юратса вулаҫҫӗ. Эпӗ хам та чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ пулнӑ май Раиса Васильевна Сарпи ҫинчен сӑвӑ йӗркисем ҫыртӑм. Реферат та ҫырнӑ. Аха, ирӗк парӑр-ха мана тархасшӑн ҫак сӑвва вуласа пама. Халех тытам аллӑма, ҫырам хам сӑмахӑма. Чӑваш ҫӗрӗн пикине, чыс та хисеп Сарпине. Патӑрьел районӗнче, Нӑрваш Шӑхаль ялӗнче Альбина йӑмӑкӗпе Раня ӳснӗ чечекпе. Пӗчӗклех сӑвӑ ҫырса, тӑрӑшса, чапа тухса, иккӗшӗ те халь вӗсем питӗ паллӑ сӑвӑҫсем. Раня асли пулнӑ май сӑвӑ ҫырнӑ пӗрех май. Шкул пӗтерсен малалла ҫул тытать аслӑ шкула. Вӗренет тата ӗҫлет, пур ҫӗре те ӗлкӗрет. Чӑваш пики журналта вӑй хурать ялан малта. Тӑшман чуна витерет, нуша кулак ҫитерет. Мӗнле йывӑр пулсан та пуҫне усман нихҫан та. Аслӑ шкулта ӗҫлесе, студентсене вӗрентсе, чунтан-вартан юратса, ӑс-тӑн панӑ тӑрӑшса. Сарпи доцент пулнӑ май, яшсемпе ӗҫленӗ май кӑвар чӗре вучахне вӑл чӗртнӗ чылай чухне. Сарпи ҫырнӑ сӑвӑпа, кӗвӗ ҫырса юрӑпа савӑнтараҫ студентсем, пултаруллӑ юрӑҫсем, чун-ҫӳреври чунташсем, поэтсем, художниксем, юрӑҫсем, ташӑҫсем, ЧНК хастарӗсем. Цыпленков тӑрӑшнипе, вӑл ертсе ҫӳренипе пултӑмӑр Дагестанра, Хӑнакурта та, Крымра. Кумыксемпе чӑвашсем питӗ туслӑ халӑхсем. Кумыксем пит тарават, чӑвашсем те вашават. Кумык аксакалӗсем, ваттисем те вӗттисем ҫитрӗҫ пире чыслама, шӳрпепе хӑналама. Сарпи чунӗ савӑнать, туслӑх гимнӗ вӑл ҫырать. Композитор Виталий кӗвӗ ҫырчӗ гимн валли. Ҫитрӗмӗр Элистана. Тӗлӗнтермӗш хулана. Калмӑксем кунта вырнаҫ, чӑваша сума сӑваҫ. Чӑваш халӑх поэтне Раиса Сарпи ятне панӑ пӗр урам ятне, чи илемлӗ урамне. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ, Нежик Фазыл ячӗллӗ премисене тивӗҫнӗ, хисепе вӑл тивӗҫнӗ. Тава тивӗҫлӗ поэт. Кашни ҫын ӑна пӗлет. Чӑваш ҫӗрӗн пикине чыс та хисеп сарпине. Тавтапуҫ, Юрка, эсӗ тӑрӑшнӑ-и? Ку сӑвва ӗлкӗртнӗ кӗнекене кӗртсе тӗлӗнсе карӑм. Ӑҫта курнӑ-ха паҫӑр уҫкаласа лартӑм та, таҫта пӗлни пекех те сак пур-ха, хӑв та курман Мӗн чухлӗ ҫул питӗ пысӑк тав. Раиса Васильевна, сире пирӗн шкул ачисем питӗ юратаҫҫӗ, кӗтеҫҫӗ. Эсир пӗрре мар пирӗн шкулта пулнӑ, темиҫе те пулнӑ. Тӗл пулӑва питӗ тӑрӑшса хатӗрленеҫҫӗ. Сирӗн сӑвӑсене Тӑван ҫӗршыв ҫинчен сӑвӑсене ҫырнӑ сӑвӑсене пӑхмасӑр калама вӗренеҫҫӗ. Тата вӗсене питӗ эсир ҫырнӑ Тӑрнаккай поэма юмах питӗ килӗшет. Вырӑс ачисем те ҫак поэмӑна питӗ юратса вулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кунта воспитани енӗпе вӑл питӗ пӗлтерӗшлӗ. Тавтапуҫ. Манса карӑн-и? Вот ӳстеретпӗр ҫамрӑксене. Раиса Васильевна мана питӗ яланах пулӑшса пырать. Вӑл манӑн наставница. Ҫавӑнпа та ӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет. Вӑл ман валли юрӑсем ҫырать. Унӑн сӑввипе Раиса Васильевна сӑвӑ ҫырсем, сӑвӑсем ҫырать те, унӑн сӑввипе Раиса Казакова те унта халь ӗнтӗ юрласа пама май ҫук кӗввине. Кӗвӗсӗр ӗнтӗ ун пек йӗркеллӗ. Улма лартма ялсене вӗҫтериччен кунта пурте пӗрле пухӑнса унӑн кӗнекине пахалӑпӑр. Пӗр ӳркенмесӗр хавӗҫсене каялла пӑрса хурса пысӑк кӗнеке пулать. Йӑлт компьютерпа наборларӑм кӗнекене. Кузовуна вара ҫав кӗнекене хушса хумалла пуль. Кӗртетпӗр. Ага, тавтапуҫ. Раиса Васильевна, сире юбилей ячӗпе чун-чӗререн саламлатӑп. Ларасӑма тӑрать. Ҫак чирӗке йышӑнӑр-ха. Сире юбилей ячӗпе. Парне кунта. Пан мана эсӗ йӑвантарса яратӑр. Кӗтмен парнесемпе савӑнтарса. Тавтапуҫ. Пӗрер куплетне пулсан Раиса Васильевна, сӑмахӗсем Раиса Сарпи ҫырнӑ сӑмахӗсене кӗвви Раиса Казакова сӑйтӑн. Телейлӗ ачалӑх. Иртет кун-ҫул сисӗнми, ӗмӗт шухӑшӑм сӳнми. Хӗвеле, хӗвеле ҫиҫсе илет, ачалӑх аса килет, аса килет. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, уҫран малаша, малаша халӑх. Тав тӑвасшӑн эп сана, Еш ҫутатрӑн ӑс-тӑна. Эх, ачалӑх, эх, ачалӑх, Асамлӑ хӗвел, хӗвел палӑк, Эх, асӑмра пурӑнатӑн, Тӗлӗкре курӑнатӑн. Тавтапуҫ. Радиопа пӗрре кӑна мар. Анатолий Аринин ушкӑнӗ, потом ансамбль Аринина. Анатолий. Ну, кому как надо. Ҫав тери пӗчӗк япала, пушӑ пакет, ӑшӗнче хут ҫеҫ. Апла пулсан та туса кӳрентермест. Тавтапуҫ, тавтапуҫ. Ун пек пушӑ пакетсем килсе тӑни тепӗр кӗнеке ҫитес вӑхӑтра тухасса питӗ-питӗ шантарать. Тӗлӗнмелле поэт, тӗлӗнмелле ҫуралнӑ пуль вӑл, тӗлӗнмелле кирлӗ пулнӑ пуль вӑл. Ҫак иртнӗ пухура пуҫтарӑннӑ хыҫҫӑн ҫыравҫӑсем деятель культура ятне илнӗ май. ҫума кайрӑмӑр. Ҫавӑнта мана хам ҫинчен каласа ӗлкӗреймерӗм. Вӑл ҫав тери хитре кӗнеке туртса кӑларчӗ те «Голубые облака» пачӗ. Эпӗ мӗнле вулама пуҫларӑм, ҫавӑнта ман критика ҫуралчӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Унӑн кашни сӑнарӗ, кашни шухӑшӗ, вот кашни рифми тата вот пӑшалпа мӗнле тӗрӗс тӗл переҫҫӗ мишень вот ҫавӑн пек курса ҫапать. Ниҫта та кайса кӗрейместсен таки малалла ҫыртарать те ҫыртарать. Голубые облака унӑн вырӑслаччӗ ӗнтӗ. Вырӑсла ҫырнӑ. Ҫавӑнпа та эп сире халь просто калаймастӑп пӗтӗмпех мӗн ҫырнине, но кӑштах ӑнлантарма май пур. Ҫитет, пурне те ҫитет. Питӗ интереслӗ ҫырать вӗт-ха. Ты нам помогаешь бороться и жить, всем миром в любви и согласии жить. Верной тропой к пику счастья ты шла, дом создала наш, ты нам папу нашла. Кам калама пултарать, эпир пӗлепӗр вӗт-ха, ачи вӑл пӗччен ҫуралмасть. Апла пулсассӑн та ҫавна поэт, ача-пӑча паллӑ поэчӗ кӑна калама пултарать. Сарпи кӑна калама пултарать. Ашшӗне тупнӑ хӑй валли мар, ачи валли иккен. Ачине мӗн тери пысӑк парне панӑ иккен. Хӑй тата амӑшӗ вӑл ҫутӑ панӑ май ачишӗн ытларах тӑрӑшать иккен. Мӗн тери пысӑк сӑнарсем, тӗлӗнсе каймалла шухӑшсем. Голубые облака, небу наш дом дали, Печка топится пока, мама жарит, парит. Значит, и уметь ребенку давать физику, открывать астрономию. Ведь рвется дым, ввысь из трубы, нет, не остановиться, чтобы кругом небу быть, облаком становится. Просто тӗлӗнсе каймалла. Ҫавӑн пекех унӑн ачисем те, мечӗкӗсем те пӗрле ураллӑ пулса чупаҫҫӗ. Мечӗк ҫинчен кам ҫырман? Пурте ҫырнӑ. Апла пулсан та пире мечӗк ҫав тери Мы сегодня от всего коллектива, от всей нашей Академии от нас. Так, ҫавласан кайӑр-ха. Лимит. Час вӗҫлеппӗр, ку юлашки терӗ. Ҫавӑнпа питӗ хисепленисене итлеппӗр. Вот от всей нашей Академии Атманасофии, от всего нашего русского отделения Союза писателей Чувашской Республики, а также от нашего коллектива Дан Срок АПЛ под управлением Анатолия Аринина, мы сегодня пришли, чтобы поздравить вас с прекрасным вашим творческим, литературным, юбилейным вечером, потому что вы поистине прекрасная женщина, прекрасный человек, замечательный источник красивого и обаятельного творчества. Вместе с нашей академией, с нашим русским отделением мы столько много сделали добрых дел. И благотворительные концерты с вами проводили, и литературные вечера проводили. То есть столько хорошей положительной энергии возможно только с такими хорошими, светлыми и чудесными людьми, как вы, Раиса Васильевна. Сегодня, к сожалению, Антон Николаевич не смог приехать сам и поздравить вас, потому что у него температура поднялась, он заболел, 39, вот, к сожалению. Но мы, как его коллектив, он для этого вечера специально написал вам песню, слова посвятил, которую мы сейчас исполним. Вот. Посвящается в честь 70-летия дорогой и уважаемой поэтессе, имеющей признание и любовь всего народа, Раисе Васильевне Сарби от поэта Анатолия Николаевича Аринина. Слова и музыка Анатолия Николаевича Аринина. Сейчас мы исполним с его подписью. От его лица Воды гаснут, горят, как искры, Все равно эту жизнь люби. Как же время проходит быстро, Дорогая моя, сорви. Как же время проходит быстро, Дорогая моя, сорви. Отмели уж давно метели, Только нет до души конца. Знаю я, что не постарели Духом пламенные сердца. Знаю я, что не постарели Духом пламенные сердца. Годы, годы, шальные годы, Сердце прошлое полюби, Там лишь памяти наши сходы, Дорогая моя, сорви, Там лишь памяти наши сходы, Дорогая моя, сорви. Пусть мы стали теперь седые, Много в жизни пришлось страдать, Но душою мы молодые, Сердцу юности не предать. Но душою мы молодые, Сердцем юности не предать. Анатолий Аринин та ӑнланать. Вӑл поэт, композитор кӑна мар, питӗ вӑйлӑ ӳкерет тата вӑл ҫынсене сиплет. Эпӗ унпа питӗ нумай тӗпчев ӗҫӗсем тунӑ. Эпӗ хисеплӗ ҫын вӗсен хушшинче академин хисеплӗ пайташӗ темелле. Ҫапла ӗнтӗ. Пӗрле ӗҫлетпӗр. Ак ҫак кӗнекере Свет любви виҫӗ сӑвӑ сирӗн калама ҫук чаплӑ, саслӑ, илемлӗ концертӑрсенче хӑвӑрт ҫырӑннӑ экспромтсен самант сӑввисем тупса вулатӑр. Галя, ручкине пар-ха, ручка таҫта чиксе хунӑ. Ҫырса вулать. Эсӗ тата юрлатра? Ага, юрать, эп ҫырам. А сейчас прозвучит на стихи Раисы Сарби и музыка Анатолия Николаевича Аренина песня, которую мы исполняли и в Москве, и в Нижнем, и в Казани. Она называется она «Напутствие песни». Эта песня прозвучала по всей стране. Раиса Васильевна. Да, я знаю, спасибо. Наше совместное творчество с Раисой Васильевной и наша капелла «Донцов капелла под управлением Правда» вот этой песней удивила и Москву, и в Казани мы выступали, и в Нижнем. И вот сейчас для вас представляем наше совместное творчество. Слова, стихи Раисы Васильевны Сарби, музыка Анатолия Николаевича Аринина. Для того я горела, любила, жила, чтобы песня моя расправляла крыла, потому распахнула я душу свою, чтобы песню услышали в каждом краю вместе с нами. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Вблизи и вдали, Не к земле прибивали, а к небу влекли. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Песню с собой, никогда не томиться тяжелой борьбой, чтобы легче решились любые дела. Для того я горела, любила, жила. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, Так, между прочим, эти девочки вместе с Анатолием Николаевичем Арининым вошли в книгу рекордов Гиннесса. А где он сам? Где он сам? Болеет, болеет. Спасибо, да. Дайте. Я 19 февраля. Ладно? Да. Пусть выздоровеет, но обязательно. Спасибо, ладно? За ваше творчество, Очень большое вам спасибо за ваше творчество, за ваш энтузиазм, за то, что вы никогда не сдаетесь. А у вас в жизни тоже